Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah daun miana yang biasa tumbuh di halaman rumah kita atau di kebun. Ini obat bagus sekali untuk obat batuk, batuk yang berdahak, batuk yang berlendir, ataupun yang telah batuk TBC. Ini diambil daun miananya sebanyak 33 lembar, baru kita cuci bersih daun miananya. Setelah dicuci bersih, daun miananya dicuci bersih. Setelah dicuci bersih, kita tumbuk bersama kunyitnya sebanyak 2 cm. Jadi kita tumbuk sampai halus. Setelah ditumbuk halus, kita ambil dari wadah ini, dari tumbuk-tumbuknya, kemudian kita siram dengan air panas. Sebanyak setengah gelas. Diaduk-aduk. Kita aduk-aduk daun miananya dengan kunyit yang telah halus. Kemudian kita saring. Daun miananya sama kunyit. Setelah disaring, kita masukkan madu. Ini madu asli ya, jangan madu tiruan, harus madu asli.